Personalmente spero andare in Algeria per visitare Personnellement, j'espère aller en Algérie pour visiter les lieux de la vie de saint Augustin, mais aussi pour poursuivre le discours sur le dialogue et la constitution de ponts entre le monde chrétien et le monde musulman. Fra il mondo cristiano e il mondo musulmano, diciamo. Werdi, twalaḍ belli le pape yebɣa ad iruḥ ar Lezzayer? Eh! Tameddakkelt-nni n Salima, teqqar n Bgayet. Xaṭi, xaṭi, mačči n Bgayet. Seqsaɣ lǧar-agi-nneɣ n dagi, yak teẓriḍ yella yiwen usawen-inna da. Chrétien, chrétien. Chrétien, ih. Ih, netta ak-yeqqar Saint Augustin ilul-d di Suq Hras, les Berbères n Suq Hras, ur ten-ssineɣ ara nekkini, akked yella l'évêque n Ɛennaba, tma iɛac di Ɛennaba. Le pape-agi ajdid, kif yenna, yenna-yak le pape-agi ajdid iḥemmel Saint Augustin, yettabaɛ kan acu d-iqqar Saint Augustin. C'est pour ça yebɣa ad iruḥ ar Lezzayer, tura ur neẓri ara est-ce que as-fken lviza ad iruḥ neɣ xaṭi. Amahat. Aruḥ, afu.